sahabat yang diberi gelar Al-Muktsirun fi Al-Hadis. Para sahabat Nabi Muhammad tidak sama dalam kuantitas periwayatan hadis. Beberapa sahabat lebih banyak meriwayatkan hadis dibandingkan yang lain. Hal ini bergantung pada ketekunan dan keahlian mereka dalam sunnah-sunnah, karena tidak semua sahabat mendalami satu bidang tertentu. Di antara mereka ada yang lebih menekuni bidang tafsir, seperti Abdullah bin Mas'ud dan Abdullah bin Abbas. Ada pula yang mendalami bidang faraid, contohnya Zaid bin Sabit, dan tentu saja ada yang sangat menekuni bidang hadis. Bahkan, sebagian sahabat lebih banyak berkecimpung dalam bidang politik, pertanian, dan perkebunan. Adapun tujuan dari presentasi ini adalah untuk dapat mengetahui pengertian dari Al-Muktsirun fi Al-Hadis, untuk dapat mengetahui sahabat yang mendapat gelar Al-Muktsirun fi Al-Hadis, untuk dapat mengetahui biografi sahabat yang mendapat gelar Al-Muktsirun fi Al-Hadis. Pengertian Al-Muktsirun fi Al-Hadis. Al-Muktsirun fi Al-Hadis adalah para sahabat Rasulullah yang menghafal dan meriwayatkan hadis dalam jumlah yang banyak. Mereka bisa meriwayatkan hadis secara langsung dari beliau, atau melalui perantaraan sahabat lain jika mereka tidak mendengar hadis pada saat Rasulullah menyampaikannya. Sahabat yang mendapat gelar Al-Muktsirun fi Al-Hadis. Secara garis besar, periwayat hadis dapat dikelompokkan menjadi dua kelompok besar. Pertama, adalah para sahabat yang mendapat predikat Al-Muktsirun fi Al-Hadis. Mereka adalah Abu Hurairah, Abdullah bin Umar, Anas bin Malik, Siti Aisyah, Abdullah bin Abbas, Jabir bin Abdillah, dan Abu Sa'id Al-Khudri. Kelompok kedua adalah kelompok yang berhasil mentadwinkan hadis, yaitu mengumpulkan, menulis, membukukan, dan menerbitkan buku hadis dan ilmu hadis. Mereka antara lain yaitu Umar bin Al-Aziz, Muhammad bin Abu Bakar bin Hazm, Muhammad bin Syihab Al-Zuhri, Al-Ramahurmuzi, Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Al-Nasai, Imam Abu Daud, Imam At-Tirmidzi, dan Ibnu Majah. Bagaimana biografi sahabat yang mendapat gelar Al-Muktsirun fi Al-Hadis? Kita akan membahas biografi dari kelompok pertama. Abu Hurairah. Nama lengkapnya adalah Abdurrahman bin Sakhr al-Dausi al-Yaman. Beliau hijrah ke Madinah pada tahun ke-7 Hijriah dan dikenal sebagai seorang yang wara dan ahli ibadah. Abu Hurairah selalu bersama Rasulullah selama 3 hingga 4 tahun. Hadis yang diriwayatkan beliau berjumlah 5.374 hadis. Beliau wafat pada tahun 59 Hijriah. Abdullah bin Umar. Nama lengkapnya adalah Abdullah bin Umar Al-Khattab bin Naufal Al-Quraisy. Beliau masuk Islam sejak kecil dan hijrah ke Madinah pada usia 10 tahun. Beliau sangat teliti dalam menerima dan meriwayatkan hadis, bahkan memiliki koleksi hadis secara tertulis. Hadis yang diriwayatkan beliau sebanyak 2.360 hadis. Beliau wafat pada tahun 73 Hijriah di Makkah. Anas bin Malik. Nama lengkapnya adalah Anas bin Malik bin Al-Nadhr bin Damdam Al-Ansari Al-Khazraji. Ibunya, Ummu Sulaim, melayani Rasulullah selama 10 tahun. Anas bin Malik adalah seorang yang wara dan ahli ibadah. Hadis yang diriwayatkan beliau sebanyak 2.286 hadis. Beliau wafat pada tahun 93 Hijriah.
Aisyah Ummul Mukminin. Nama lengkapnya adalah Aisyah binti Abu Bakar As-Siddiq Ummul Mukminin. Beliau hidup bersama Rasulullah selama 8 tahun 5 bulan. Aisyah dikenal sebagai gadis yang cerdas, menguasai Al-Quran, hadis, dan fikih, terutama yang berkaitan dengan wanita. Hadis yang diriwayatkan beliau sebanyak 2.210 hadis. Ia wafat pada tahun 58 Hijriyah. Abdullah bin Abbas. Nama lengkapnya adalah Abdullah bin Abbas Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf al-Quraisy. Beliau adalah seorang musafir dan muhandits, dikenal cinta ilmu dan bekerja keras untuk mendapatkannya. Hadis yang diriwayatkan beliau sebanyak 1.660 hadis. Beliau wafat pada tahun 68 Hijriyah. Jabir bin Abdullah. Nama lengkapnya adalah Jabir bin Abdullah bin Salabah. Beliau seorang mufti dan faqih, selalu mendampingi Rasulullah dalam setiap peperangan, kecuali Badar dan Uhud. Meskipun ayahnya wafat pada perang Uhud, Jabir tetap semangat belajar dan menuntut ilmu dalam keadaan sempit. Hadis yang diriwayatkan beliau sebanyak 1.540 hadis. Beliau wafat pada tahun 78 Hijriyah. Abu Said Al-Khudri. Nama lengkapnya adalah Sa'ad bin Malik bin Sinan bin Ubaidin Salabah. Beliau mengikuti 12 kali peperangan. Hadis yang diriwayatkan beliau sebanyak 1.170 hadis, dan hadis-hadisnya banyak dijumpai dalam Kutubus Sittah. Beliau wafat pada tahun 74 Hijriyah. Sekarang kita akan membahas biografi dari ulama yang berhasil mentadwinkan hadis. Umar bin Abdul Aziz. Nama lengkapnya adalah Umar bin Abdul Aziz bin Marwan bin Al-Hakam bin Umayyah, Amir al-Mukminin. Beliau adalah cucu dari Umar bin Khattab, yang suka menulis hadis yang didengar dan diminatinya. Beliau dikenal sebagai faqih, alim, dan wara. Beliau memberikan instruksi resmi untuk menulis seluruh hadis Rasul, serta mendorong para penguasa di daerah-daerah untuk memerintahkan ulama mengajarkan dan menghidupkan sunnah Nabi. Beliau wafat pada tahun 101 Hijriyah. Muhammad bin Syihab al-Zuhri. Nama lengkapnya adalah Abu Bakar Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Syihab al-Zuhri al-Madani. Al-Zuhri adalah ulama dengan hafalan yang cepat dan teguh. Beliau adalah orang yang pertama kali membukukan hadis secara resmi atas perintah Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Al-Zuhri memiliki 2.000 hingga 3.000 hadis dan wafat pada tahun 124 Hijriyah. Muhammad bin Hazm. Nama lengkapnya adalah Abu Bakar bin Muhammad bin Amr Hazm al-Ansari al-Madani. Beliau adalah ulama besar dalam bidang hadis dan fikih, serta seorang qadhi di Madinah. Beliau adalah tabi'in yang paling terpercaya dalam bidang hadis, dan banyak muridnya menjadi imam besar. Beliau wafat pada tahun 117 Hijriyah. Al-Ramah-Hurmuzi. Nama lengkapnya adalah Abu Muhammad Al-Hasan bin Abdurrahman bin Khalad Al-Ramah-Hurmuzi. Beliau adalah ulama besar dalam hadis, seorang imam yang hafiz, sikah, dan muhaddits yang berasal dari non-Arab. Beliau adalah yang pertama menulis Ushul al-Hadis dengan judul Al-Muhaddits Al-Fasil Bayan Al-Rawi wa Al-Wai. Beliau wafat pada tahun 360 Hijriyah. Bukhari. Nama lengkapnya adalah Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Mughirah bin Bardizbah Al-Ju'uf Al-Bukhari. Beliau berkelana ke Syam, Mesir, Aljazair, Kufah, Hijaz, dan Baghdad untuk menuntut ilmu.
Sebelum berusia 10 tahun, beliau sudah menghafal hadis. Beliau adalah ulama pertama yang menyusun kitab hadis yang sahih saja. Beliau sangat berhati-hati dalam menulis hadis. Dari 600.000 hadis yang dihafal, hanya 4.000 yang ditulis dalam kitab sahihnya. Beliau dikenal sebagai ulama yang wara, dhabit, dan faqih, wafat pada tahun 256 Hijriyah. Muslim, nama lengkapnya adalah Abu Al-Husain bin Al-Hajjaj Al-Qushairi Al-Naisaburi. Beliau belajar hadis sejak umur 15 tahun dan berkelana ke Irak, Hijaz, Syria, Baghdad, dan Mesir. Beliau berhasil memperoleh 300.000 hadis, namun yang ditulis dalam kitab Sahih Muslim hanya 3.033 hadis. Beliau sangat selektif dalam memilih hadis dan wafat pada tahun 261 Hijriah. Sebagai penutup, dapat kita simpulkan beberapa hal. Kelompok pertama adalah para sahabat yang mendapat predikat al-muqsirun fi al-hadis, yaitu para tokoh atau ulama yang banyak meriwayatkan hadis. Kelompok kedua adalah para ulama hadis yang telah mentadwinkan hadis, yaitu mengumpulkan, menulis, membukukan, dan menerbitkan hadis dan ilmu hadis. Para sahabat yang mendapat gelar al-muqsirun fi al-hadis adalah Abu Hurairah, Abdullah bin Umar, Anas bin Malik, Siti Aisyah, Abdullah ibnu Abbas, Jabir bin Abdullah, dan Abu Sa'id Al-Khudri. Sahabat ulama yang mentadwinkan hadis adalah Umar bin Abdul Aziz, Muhammad bin Muslim Az-Zuhri, Al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Al-Nasai, Imam Abu Daud, Imam At-Tirmidzi, dan Ibnu Majah.